Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bermula berjamaah pada sembahyang Jumat maka tiada ia fardu kifayah. Maka tiada ia fardu kifayah, hanya adalah ia fardu ain juga. Sembahyang Jumat itu bukan fardu kifayah berjamaahnya, namun fardu ain. Beda dengan nang 5 waktu kan. Kalau nang sembahyang 5 waktu itu berjamaahnya fardu kifayah. Tapi kalau sembahyang Jumat, nah berjamaahnya fardu ain. Fardu masing-masing diri bagi laki-laki nang balik berakal, nang mukim kada musafir. Bermula berjamaah di dalam masjid, sembahyang berjamaah nih nang 5 waktu, bagi yang lain daripada perempuan dan khunsa, dan jikalau sedikit jamaahnya sekalipun itu terafdal daripada berjamaah di luar masjid. Jika banyak jamaahnya sekalipun, kita sembahyang di masjid berjamaah walaupun orangnya sedikit, itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah nang di luar masjid walaupun banyak jamaahnya. Inilah mu'tamad Khatib Syarbaini dan Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam kitab Mughni dan Tuhfah dan Nihayah. Inilah mu'tamad, inilah kaul atau pendapat yang diperpegangi oleh Khatib Syarbaini dan Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu salatil mar'i fi baitihi illal maktubata ay fahiya fil masjid afdalu. Artinya yang terlebih afdal sembahyang seseorang di dalam rumahnya, melainkan sembahyang fardu yang 5 waktu, yakni maka sembahyang di dalam masjid terafdal daripadanya. Jadi kita ini sembahyang nang afdal sembahyang sunat di rumah, macam sembahyang qabliyah ba'diyah rawatib itu nang afdal sebujurnya di rumah. Sembahyang duha di rumah, sembahyang witir di rumah, afdalnya. Sembahyang tahajud di rumah. Nah, kalau sembahyang fardhu 5 waktu itu di masjid. Afdalu salatil mar'i fi baitihi illal maktubah ay fahiya fil masjidi afdal. Fahiya fil masjidi afdalu. Artinya yang terlebih afdal sembahyang seseorang di dalam rumahnya. Ya tadi sembahyang sunat nang qabliyah ba'diyah, sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang tahajud itu di rumah nang afdal. Nah, melainkan sembahyang fardu yang 5 waktu, yakni maka sembahyang di dalam masjid terafdal daripadanya. Jadi nang kalau sembahyang 5 waktu itu nang afdal di masjid berjamaah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, hadis sahih. Adapun perempuan dan khunsa maka berjamaah di rumahnya itu terafdal daripada berjamaah di dalam masjid. Jadi kalau bini-bini dan khunsa itu nang afdal sembahyang fardu berjamaah nang 5 waktu di rumah.
Berbeda nih laki-laki dan bini-bini. Kalau laki-laki sembahyang fardu 5 waktu nang afdal di masjid. Tapi kalau bini-bini nang afdal di rumah. Bini-bini dan khunsa sembahyang fardu 5 waktu berjamaah nang afdal adalah di rumahnya. Karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u nisa'akum al-masajid wa buyutuhunna khairul lahunna. Artinya jangan kamu tegah, jangan kamu larang segala perempuan daripada sembahyang di dalam masjid. Kada boleh juga melarang bini-bini ke masjid, kada boleh juga. Namun dan di dalam rumah mereka itu terlebih baik bagi mereka itu. Tapi nang baik, nang lebih baik bini-bini ini di rumah. Nah, sembahyang nang fardu 5 waktu di rumah berjamaah. Misalnya mamanya berjamaah lawan anaknya nang bini-bini. Hadis riwayat Abi Daud dan Hakim. Dan berjamaah pada sembahyang Jumat terafdal. Kemudian maka sembahyang yang terafdal berjamaah pada subuh Jumat. Kemudian maka pada subuh yang lainnya. Ini urutannya, urutan yang sembahyang paling afdal. Yang nomor satunya sembahyang paling afdal sembahyang Jumat berjamaah. Nomor 2-nya nang afdal sembahyang berjamaah sembahyang subuh di hari Jumat. Nomor 3-nya sembahyang subuh berjamaah di hari-hari biasa, bukan hari Jumat. Ada urutan nang keabdalannya nih. Arti afdal itu banyak pahalanya, lebih banyak pahalanya. Jadi nang paling banyak pahalanya sembahyangnya adalah sembahyang Jumat. Nah, karena kan sembahyang Jumat itu fardu ain dan berjamaahnya fardu ain juga. Kemudian yang paling afdal lagi sembahyang subuh di hari Jumat berjamaah. Nomor 2-nya. Nomor 3-nya sembahyang subuh di hari-hari biasa. Kemudian nomor 4-nya sembahyang Isya. Urutannya nih. Kemudian yang kelima sembahyang Asar. Urutan yang afdalnya anunya berjamaahnya. Kemudian pada maka sembahyang zuhur. Kemudian maka pada sembahyang maghrib. 7 urutannya. Jadi nang urutan yang paling afdal yang pertama sembahyang Jumat, karena itu wajib berjamaah. Nomor 2 sembahyang subuh pada hari Jumat. Nomor 3-nya sembahyang subuh di hari-hari biasa. Nomor 4 sembahyang asar, sembahyang isya. Nomor 5 sembahyang asar. Nomor 6 sembahyang zuhur. Dan nomor 7 sembahyang maghrib. Dan hanya saja dilebihkan berjamaah pada sembahyang subuh dan isya daripada berjamaah pada sembahyang asar. Dan jika ada ia sembahyang wusta sekalipun, karena bahwasanya masyakat pada subuh dan isya terlebih besar daripada sembahyang asar. Kenapa alasannya sembahyang subuh dan sembahyang isya itu lebih afdal daripada sembahyang asar? Padahal asar ini ada keistimewaan yang dijelaskan secara khusus di dalam Al-Quran kan. Yang di dalam firman Allah Ta'ala, hafizu ala salawat wassalatil wusta. Jadi Allah Ta'ala, peliharalah baik-baik yang sembahyang 5 waktu itu, khususnya sembahyang wusta. Kenapa sembahyang wusta? Ya sembahyang asar.
Jadi sembahyang asar ini ada keistimewaan nang khusus disebutkan dalam Al-Qur'an. Kalau nang lain-lain kan biasa aja. Hafizu ala salawat wassalatil wusta. Peliharalah baik-baik dari Allah Ta'ala sembahyang 5 waktu itu. Sembahyang 5 waktu itu khususnya sembahyang wusta, sembahyang asar. Tapi nang asar ini abdal subuh dan isya daripada asar. Nah, kenapa alasannya? Dilebihkan berjamaah pada sembahyang subuh dan isya itu lebih abdal daripada sembahyang asar berjamaah. Padahal nggak ada keistimewaan khusus yang tersendiri asar ini, tapi tetap lebih abdal sembahyang subuh dan isya. Nah, kenapa alasannya? Nah, karena bahwasanya masyakat pada subuh dan isya itu terlebih besar daripada masyakatnya daripada sembahyang asar. Kepayahannya itu, nah kesusahannya sembahyang subuh dan isya lebih susah daripada sembahyang asar. Nah, kalau sembahyang asar ini kan kita masih apa ngarannya? Masih segar bugar, masih sehatnya. Kalau subuh itu di waktu guring, nyamanannya guring. Waktu nyamannya tidur. Kalau isya tuh anak-anak istirahat juga. Jadi itu alasannya kenapa sembahyang subuh dan sembahyang isya lebih afdal daripada sembahyang asar. Walaupun asar itu ada khususiyatnya, keistimewaan yang tersendiri. Nah, itu alasannya karena nang subuh ini dan isya lebih sulit. Subuh itu kan menjanakan yang guring. Kurang-kurang iman bisa kada bangunan, apalagi harinya hari hujan dingin-dingin. Nyaman bisa limut jangan. Dan dilebihkan berjamaah pada sembahyang zuhur daripada berjamaah pada sembahyang maghrib, karena bahwasanya sembahyang zuhur itu tertentu ya pada daripada antara sekalian sembahyang dengan ibrat dan badalnya, yaitu sembahyang Jumat. Sedangkan maghrib dan zuhur, nah penang lebih abdal sembahyang zuhur daripada maghrib. Padahal zuhur itu kan panas. Di waktu panas, waktu pepanasannya. Nah, jadilah afdal zuhur daripada maghrib. Karena zuhur itu ada gantiannya juga. Karena gantiannya lah Jumat. Jadi lebih afdal zuhur daripada maghrib. Anu nih, susunan angka abdalannya aja. Itu anu ada alasannya. Kalau Jumat tadi kan memang fardu ain, sembahyangnya fardu ain, berjamaahnya fardu ain. Nah, jelas lebih afdal, paling afdal sudah. Kalau sembahyang asar, sembahyang wusta itu sangat apa ngarannya? Pokoknya dianjurkan benar bang, dijaga jangan sampai kaliwatan, jangan sampai kada sembahyang asar. Tapi lebih afdal sembahyang subuh dan isya daripada asar ini. Alasannya karena isya dan subuh itu kesukarannya lebih daripada sembahyang asar. Bermula berjamaah di dalam masjid atau lainnya yang banyak orang berhimpun di dalamnya itu terafdal daripada berjamaah di dalam masjid yang sedikit orang berhimpun di dalamnya. Misalnya ada masjid nongsa buah, itu banyak orangnya,
nang sabuh di sana orangnya sedikit, nama nang lebih afdal jamaahnya, jelas lebih afdal nang banyak jamaahnya. Berjamaah di dalam masjid atau lainnya yang banyak orang berhimpun di dalamnya itu terafdal daripada berjamaah di dalam masjid yang sedikit orang berhimpun di dalamnya. Karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdahu wa salatuhu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'ar rajuli wa ma kana aksara fahuwa ahabbu ilallah. Artinya sembahyang seseorang laki-laki beserta seorang laki-laki itu terafdal, terlebih suci daripada sembahyangnya seorang dirinya. Jelas saya kan sembahyang kita berdua itu lebih afdal daripada orang sembahyang sorangan. Dan sembahyangnya beserta dua orang yang laki-laki terlebih suci daripada sembahyangnya beserta seorang laki-laki. Sembahyang bertiga berjamaah lebih afdal daripada sembahyang berdua berjamaah. Dan barang yang adalah jamaah itu terbanyak, maka yaitulah yang terlebih kasih kepada Allah Ta'ala. Namun banyak jamaahnya tak bagus lagi, lebih dicintai Allah lagi bila banyak jamaahnya. Yang lebih banyak jamaahnya lebih afdal, lebih dicintai Allah daripada nang jamaahnya sedikit. Melainkan jika ada imamnya itu orang yang bid'ah, yang tiada dikafirkan, seperti adalah ia setengah daripada kaum Jabariyah atau kaum Qadiriyah atau Wujudiyah atau Rafidiyah. Kalau nang imamnya nang lain etikat dengan kita, lebih afdal surangan daripada empat buannya itu. Etikatnya berbeda dengan kita. Nya kan ada etikat nang kaum nang memedahkan Allah Ta'ala itu ada betangan. Nah, betangan macam kita betangan. Nang alas nang dalilnya kan yadullah fauqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka di Al-Qur'an juga itu diambil dalilnya bahwa Allah itu betangan. Kayak kita betangan juga. Itu ada nang etikat macam itu. Orang Islam juga cuma etikatnya macam itu. Nah, kalau nang itu menjadi imam, kita afdal sembahyang surangan daripada empatnya berjamaah. Atau ada imamnya itu fasik, atau imamnya fasik, lebih afdal kita sembahyang surangan daripada empat imam yang fasik. Nah, ada juga pendapat yang itu enggak itu. Cuma pendapat lain ada juga yang mengatakan bahwa afdal berjamaah walaupun imamnya fasik. Ada juga. Berbeda pendapat nih ulama fikih. Kalau imamnya fasik, ada yang mengatakan lebih baik sembahyang surangan daripada empatnya. Ada juga yang imam ulama mengatakan bahwa empat berjamaah lebih afdal daripada sembahyang surangan walaupun imamnya fasik. Arti fasik ini kan orang nang memperbuat dosa besar satu kali tanpa taubat, atau sering memperbuat dosa kecil tanpa taubat. Nah, fasik ngarannya. Atau khunsa, imamnya nih apa ngarannya, bincong. Lebih abdal kita sembahyang surangan. Nang mabi bini.
Kalau khunsa ini nang di kitab lain kada sah kita mengikut. Laki-laki mengikut khunsa kada sah, laki-laki mengikut khunsa. Di kitab lain ada penjelasannya. Kan ada aturan nih mengikut imam ini. Laki-laki boleh mengikut laki-laki berjamaah. Bini-bini boleh mengikut laki-laki. Nah, kalau laki-laki kada boleh mengikut bini-bini. Kalau bini-bini ada jadi imam. Ada di Facebook lah di apa ngaran itu binian jadi imam. Jemaahnya lakian. Itu kada sah. Atau khunsa imamnya nang makmumnya laki-laki kada sah juga. Ada aturannya imam beimaman ini. Atau bini-bini sama pada bini-bini kan sah aja. Bini-bini sama pada bini-bini yang sembahyangan di rumah berjamaah sah aja. Atau nang tempat khusus bini-bini macam di Berabai dong di pesantren Guru Bakhit tuh nah. Pesantren khusus binian. Nah, jadi musallanya itu khusus binian, imamnya binian aja juga. Buannya binian. Di Guru Bakhit itu dua pesantren kan, pesantren putra dan putri. Nah, bajauhan itu lokasinya. Ada khusus pesantren binian. Nah, jadi buannya itu sembahyang berjamaah, imamnya binian juga sama pada bini-bini. Sah itu. Nah, kalau nang imamnya binian, lakian mengikuti kada sah. Atau tadi juga nang imamnya benjong, lakian mengikuti kada sah juga. Bermula berjamaah di dalam masjid yang 3. Apa masjid nang 3? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Nah, masjid nang 3 ngarannya. Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah, Masjid Nabawi di Madinah, Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi sembahyang berjamaah di dalam masjid yang 3 itu, jika sedikit jamaahnya sekalipun terafdal daripada berjamaah pada yang lain tempat. Jadi 3 masjid itu walaupun sedikit jamaahnya lebih afdal daripada di tempat lain, walaupun di tempat lain itu banyak jamaahnya. Misalkan di Masjid Istiqlal itu berapa ribu muatnya, beberapa ribu penuh sama Masjid Istiqlal itu. Nah, misalnya sembahyang di Masjid Nabawi orangnya kada banyak, nah tetap lebih banyak pahalanya nang di Masjid Nabawi itu walaupun sedikit orangnya. Nang di Istiqlal tadi penuh nang jamaahnya, lebih afdal di Masjid Nabawi. Hingga berkata Syekh Ramli dan Mutawalli, sembahyang seorang diri di dalam masjid yang 3 itu terafdal daripada berjamaah daripada tempat yang lain. Kita sembahyang sorangan di Masjidil Haram, orang sembahyangan di Masjid Istiqlal penuh, pahalanya lebih banyak kita sembahyang sorangan itu yang di Masjidil Haram tadi daripada nang orang berjamaah nang di Masjid Istiqlal nang penuh orang jamaahnya. Ada keistimewaan nih nang masjid nang 3 itu, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Ada keistimewaan, ada khususiyatnya. Walaupun kita sembahyang sorangan di situ, nah lebih banyak pahalanya daripada sembahyang orang nang penuh masjid di tempat lain. Dan menyalahi pendapat nang
pendapat Syekh Ramli dan Mutawalli tadi berbeda pendapat Syekh Ibnu Hajar berbeda. Kalau Syekh Ibnu Hajar Jarsidin sembahyang di masjid lain namun banyak jamaahnya itu lebih afdal daripada sembahyang di Masjid Nabawi atau di Masjidil Haram atau di Masjidil Aqsa tapi surangan. Berbeda pendapat nih ada yang mengatakan lebih afdal sembahyang surangan yang di masjid yang 3 tadi walaupun di masjid lain jamaahnya penuh nang samasjidan penuh. Ada juga yang berpendapat bahwa sembahyang berjamaah nang masjidnya penuh itu lebih afdal daripada sembahyang surangan di masjid nang 3. Berbeda pendapat nih. Pokoknya pendapat ulama besar ini bujur aja bertaan. Kita tinggal mau mengikuti aja, jangan membahas tuh maksudnya. Ulama besar ini ada dalil-dalilnya, ada alasan yang disampaikan sini. Jadi kita mengikuti aja, jangan membantah. Dan telah memberi fatwa Imam Ghazali dengan bahwasanya seorang apabila sembahyang ia seorang dirinya hasillah baginya khusyuk, dan apabila sembahyang dengan berjamaah tiada ia khusyuk, maka sembahyang seorang dirinya terafdal baginya daripada sembahyang berjamaah. Fatwa Imam Ghazali bahwa kita nih sembahyang surangan tapi khusyuk, bila sembahyang berjamaah kada khusyuk. Jadi Imam Ghazali itu lebih afdal sembahyang surangan. Dan mengikut akan fatwa Imam Ghazali ini oleh Imam Ibnu Abdissalam. Jadi sependapat Imam Ghazali dengan Imam Ibnu Abdissalam sependapat bahwa sembahyang surangan tapi khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah namun kada khusyuk. Kata Imam Zarkashi, bermula kaul yang mukhtar, kaul yang pendapat yang dipilih, tetapi yang shawab, yang benar, menyalahi ia akan barang yang dikata oleh Imam Ghazali. Berbeda pendapat juga nih ulama. Jadi kan menurut Imam Ghazali dan Imam Ibnu Abdissalam tadi, sembahyang surangan tapi khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah tapi kada khusyuk. Nah, namun Imam Zarkashi berpendapat sidin berbeda. Jadi Imam Zarkashi sembahyang berjamaah itu walaupun kada khusyuk lebih afdal daripada sembahyang surangan walaupun khusyuk. Nah, berbeda pendapat nih. Jadi Imam Zarkashi sembahyang berjamaah walaupun kada khusyuk itu lebih afdal, lebih banyak pahalanya daripada sembahyang surangan walaupun khusyuk. Nah, batas itu aja. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa walidina wa azwajana wa auladana wa dhurriyyatina wa qarabatina wa masyayikhana wa jami'al muslimin min ibadikas salihin min awliyaikal muttaqin min hizbikal muflihin ya arhamar rahimin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله